o te rangi o maumahara e Haere atu rā, haere atu rā, haere atu rā Koutou o te tau, o te marama, o te rā nei e Haere, haere, haere atu rā. Karanga te pō, karanga te ao. Aruru ana te reo o te Tai Tokerau e. Tau mai ana ngā taura here o te wānanga o Aotearoa e. Horahia mai ngā akoranga kia tākoto te manuka. Horahia mai te moana kia tau. Nau mai, haere mai, whakatau mai rā. Tuku whakamoemiti ki a Ihowa ngā mano. Matua Tama Wairua Tapu me ngā Anihira Pono me te Māngai tautoko mai, aienei, ake nei, āe. I te māngai i ngā anihira pono e te tokotoru tapu. Tēnei ahau to koutou pononga taku whakamoemiti ki mua to koutou aroaro, ki te tāpae rīpene tā oku tinihitanga, ngoikoretanga, hauriatanga, pāheketanga, warewaretanga, kuaretanga o te tinana me te wairua, kia horoi kia mā ki te hukarere. Haruka te kukupa ka noho ana au i runga te ngākeri penitā. Ia whānau hou ai ki roto te wairua, ko te māngai anō hei tautoko mai, āianei, āke nei, āe. I te māngai i ngā anehera pono e te Tokotoru Tapu. Kua tatū mai anō koutou ki waenganui ki tēnei whakamoemiti o mātou. Hei tātari i ngā kupu katoa e whakapuakina i mātou roto koutou korōriatanga. Ko koutou nei hoki te tīmatanga me te whakaotinga mai o mātou. E tūmanako nei i roto koutou korōriatanga, ko te māngai anō hei tautoko mai āianei, āke nei, āe. Tāpae, tango i te tāpae me te rīpene tā. E te, e te minenga, e whakaiara rā tātou ki te tāpae atu i o tātou hē katoa, ki o tātou Ariki, kia tahunu ki te ahi, ka runga te nē? Āe. Rīpenetā, ka noho ana tātou i runga i te ngākau rīpenetā, kia whānau hau ai ki roto te wairua nē? Āe. I te māngai i ngā anehera pono, kua rongo iho nei koutou i tō mātou reo tāwhai rīpenetā. Nō reira, i tika ai kia hoatu ā mātou whakamoemiti ki ō koutou aroaro mō koutou manaakitanga. I whiwhi nei mātou mai o ngā rā ki muri tae noa ki tēnei wā. Ka inoi atu nei mātou kia whakaūngia mai to koutou aroha noa ki runga ki a mātou mō ngā wā katoa, ko te māngai anō hei tautoko mai āianei, āke nei, āe. I te māngai i ngā anehera pono i te tokotoru tapu. Tukuna atu ngā karere ki a koutou ki te manaaki, ki te tiaki i a tātou katoa o te ihu takiwā ki Te Tai Tokerau, e whakanui ana te korowaitanga o ngā tauira e whiwhi tohu ana i tēnei wā. Ko te māngai hei tautoko mai, āianei, āke nei, āe. take, ko te pūwhairea, ko te pūtauara, ko te pūtauari, ko te pūareare, ko te pūakaikai, ko te pūautea, ko te pūtairea, ko te pūmaitawhiti, ko te pūtakiuta e. Ko te pū o te whatu taiora, ko te tai whakarunga, ko te tai whakaroro, mātahi te kāhui o Huatāwhārua, Ahuaroa, Kauea te koronga nui e. Te pū te more te wete a ka te rea. Te wao nui te kune te whe te kore te po. Ki nga tangata marina rangi rawa ko Papa. Ko tēnei te tīmatanga o te ao. Ko tēnei te tīmatanga o te ao. Haramai e Huatai, haramai e Rehutai, e Kōura te tipu, e Kōtiu te tupu i te wai nui, i te wai roa, i te wai rua, te wai taketake o te rā urutī, o te rā uruhā. Nāu e Io mataaho, nāu e Io nui te kōkore i ai ka matahī te korekore ka whata te roa o te kore. Nāu e Io roa e ka pō ka oti he mana nui e. A hono e te whānau, a tēnā koutou katoa, a ko hau tēnei, ko Brenna Smith, ko hau te kaiako a, mo te aupikitanga ki te reo kairangi. A hono te matua i te rā, tēnā koe, a, ko koe tēnā, ko tukuna a, i te mihi mahana, i te mihi maioha a, ki tō tātou hui. He puawaitanga te kaupapa, he puawaitanga te whakahaere, e mihi ana, e mihi ana, e mihi ana. Ana, te matua e Arana, ā, haere pai. Ā, ko koe tēnā, ā, tētahi o ngā toki i roto i ngā rautau ko mahue mai i roto i Te Wānanga o Aotearoa. Ko koe hoki anō tētahi rangatira, tētahi, ā, taumata kaikōrero, ā, kei tēnā, kei tēnā pito katoa o te wānanga. E te matua e Arana, ā, takoto mai, moe mai, ā, moe mai rai. Anā, tuarua ka whakahoki te mihi, ā, ki a koutou katoa, ngā akonga, ā, o tēnā kaupapa, o tēnā kaupapa, ā, ngā kaiako, ngā kaiawhina, ā, ngā kaiwhakataki ako, ngā kaiwhakahaere ako, ā, a mihi ana ki a koutou katoa i tēnei pō. Ā, hoi anō, ā, tāku ki ngā tauira, ā, tēnā koutou, tēnā koutou ko tutuki ngā mahi, ā, ko ea ngā mahi, ā, i roto i ngā tau. Ā, ko neke koe ki te kaupapa, ā, kei mua i a koutou, ā, kei mua i ngā whānau, kei mua hoki, ā, i ngā tangata katoa i raro i te maru o Te Wānanga Aotearoa. Ā, e mihi ana ki ngā mahi ko tutuki, ngā mahi ko ea, ngā noho marae, ngā aromatawai, ā, ngā, ngā wāhanga katoa i roto i ngā mahi ā, ko ea, ko ea. Hoeno, ā, kōrero mutunga tēnei, ā, kia pai te pō, ā, me whakanuia, ā, me, ā, whakarangatira, ā, me tukuna te mihi, ā, ki a koutou ngā hunga whakarongo. Anei ko te hui topa, anei ko te marae hou, tēnā koutou, tēnā koutou, Tēnā koutou katoa. Te pou, te pou, te tokotoko i whenuku, te tokotoko i wherangi, tokia tukia. Ko te mumu, ko te awha, ko te mumu, ko te awha, ko te manihi kai ota, takere panapana, ka rau i runga, ka rau i raro, ka whai tamore i runga, ka whai tamore i raro. Tēnā ko te pou. Tēnā ko te pou, te pou o Rongo nō runga. mauri ora, ka ora e. Te pou, te pou, te tokotoko i whenuku, te tokotoko i wherangi, tokia tukia. Ko te mumu, ko te āwhā, ko te mumu, ko te āwhā, ko te mānihi kai ota, takere panapana, ka rau i runga, ka rau i raro, ka whai tāmore i runga, ka whai tāmore i raro. Tēnā ko te pou. Tēnā ko te pou, te pou o Rongo, nō Rongo mauri ora, ka ora e. Tēnā koutou katoa. My name is Byron Repia and I'll be your host this evening for the Te Wānanga o Aotearoa graduations for Te Tai Tokerau 2021 and 2022. Te Wānanga o Aotearoa firmly believes in celebrating tauira success and achievement. However, during these times, we move to an online graduation ceremonies for the health and well-being of our kaimahi, tauira and families. Today is the first of eight graduations that will be held online and in this session, we celebrate the success of tauira that are graduating with their tohu 4, Te Whāinga o Te Ao Tikanga, Te Kunenga o Te Ao Tikanga and Toi Raranga. But before we commence with presentations, we'll cross over to Dr. Morehu McDonald, Aukaha Ako, for Te Ihu Takiwa to address our graduating tauira whānau and viewers. Ko te pū, ko te kāuru, kei te hiahia, kei te kōronga, kōrongo mātāne. Tū rama rama nuku, tū rama rama rangi te rangi e tū nei te papa e takoto nei. Ko nā tauiro nā wānanga whakamau, Whakamau ki te ingoa tapu o Io, o Io i te wānanga, whano, whano, haramai te toki, haumi e, hui e, tāiki e. I ngā iwi, ngā reo, ngā mana, ngā mātā waka, ngā whanaunga o Te Moana-a-Kiwa, ko ngā iwi taketake, ngā waewae tapu, kei te whakauru mai ki tēnei momo mahi, i roto i te ihi takiwā, mai Tāmaki whakawhiti atu ki Te Tai Tokerau, Nau mai, nau mai, haramai, haramai, whakatau mai. Whakatau mai te nui te rahi me ngā maunga whakarangatira mai ngā tapu o nā waiti o nā waitā, kua tae mai i runga te kaupapa o te rā te whakanui atu te kaupapa o te pōwaitanga o nā tauira, nā taura, nā pī. I te tae atu ki te taumata o te mātauranga ki whiwhinga atu tēnā o nā waihotanga a kui mā koro mā te pō. Nō reira nau mai, haramai e raro te taumata kōrero ki te wehe ki te atua te tīmatatanga o te whakaaro nui. Me whakahōnoratia tō tātou nei Kīngi Tuheitia Pō te tau te wherowhero te tuawhitu me ōna whare ariki katoa tae noa ki te kāhui ariki rire, rire hau pai mārire. E mihi ana ki te aroha nei, e kī nei e roto te Tai Tokerau, ki tēnei wā te, o te puawaitanga o tēnā, ōna tauira mai Whāngārei, whakawhiti atu ki Kaikohekohe, tae noa atu ki te kai, Kaitaia. Tēnei te mihi atu, tēnei te mihi atu, tēnei te mihi atu. Mihi atu ki ngā iwi maha, Tēnei te mihi atu ki ngā hapū, ngā marae, puta noa i te rohe nā e kīia nei i roto i Te Tai Tokerau. Nō reira, e mihi ana ki ngā rangatira katoa ki te whakauru mai o te hau kāinga nei, o ngā hapū maha me ngā iwi maha, ki te tautoko atu te kaupapa o te puawaitanga ki roto o Te Tai Tokerau. Nō reira, nau mai, nau mai, haramai, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora huihui mai tātou katoa. Ka kimihia, ka rangahaua ngā wawata, ngā tūmanako, kia pai taku rapu. Ngā mihi, Morehu. Thank you for an inspiring kōrero. I hope our tauira implement your guiding words within their endeavours to further enrich their lives, practice or educational journey. Ngā mihi. I would now like to cross over to Vanessa Eparaima, Chairperson of Council Te Mana Whakahaere, to read the oath for our graduating tauira of Te Whāinga o Te Ao Tikanga, Te Kunenga o Te Ao Tikanga and Toi Rāranga. Papaki kau ana ngā tai o aroha, rere nei te au o whakamanawa i te moana nui o te ngākau, ki tēnā taiwhānga, ki tēnā kōanga wai, ki a koutou e ngā maunga whakahī, e ngā awa whakatere taniwha, tēnā rā koutou katoa. Firstly, I'd like to acknowledge and welcome you all here today to your graduation ceremony and offer my sincere congratulations to you and your whānau upon your graduation with Te Wānanga o Aotearoa. As the chair of Te Mana Whakahaere, I take great pride in each and every one of you and the very real changes that many of you have made in your lives. You are the embodiment of our vision of whānau transformation through education. This last year I know has been challenging for all of us, but none more so than you, our whānau. Not only have you worked, studied and adapted to new ways of doing things, but you continue to be at the forefront of our battle against COVID-19. Ka nui te mihi ki a koutou. COVID-19 will continue to be an issue for us all in the coming months, and we are regularly reviewing what we do and how we do it to ensure that you, our tauira, continue to receive, no matter the medium, an education rich in the foundations of mātauranga Māori. Today, however, is about you. It's about celebrating with you and acknowledging the faith that you have in yourself and in your ability to design your own future. We here at Te Wānanga o Aotearoa just feel very honoured and privileged to be a part of your journey. So thank you for choosing us. So again, my warmest congratulations to you all. Have a wonderful, wonderful day. You so deserve it. It now gives me great pleasure to read the following oath. I te mana kei runga i au mai i te kaunihera, ara, mai i te mana whakahaere o Te Wānanga o Aotearoa me te whakatau a te kaunihera, ka tū tēnei ko Vanessa Eparaima te hemana o te mana whakahaere, ka whakawhiwhi atu i ngā tohu ki ngā tauira kua eke i a rātou ngā paearu o tēnei wānanga. By the authority vested in me by the Council, Te Mana Whakahaere of Te Wānanga o Aotearoa, and by resolution of Council, I, Vanessa Eparaima, Chair of Te Mana Whakahaere, award the diplomas and certificates stated to those who have satisfied the requirements of this wānanga. Congratulations again. I'm so pleased for you all and thank you so much for all your hard work and your faith in us. Please everyone, honour our graduates with your applause. Kia ora. Ngā mihi, Vanessa. Without further ado, we will cross over to Rima Nico and commence presentations for Te Whāinga o Te Ao Tikanga, Te Kunenga o Te Ao Tikanga, and Toi Rāranga. Adam Noel White. Akinihi Poata. Amy Harding. Anahita Togahe. Anne-Marie Wetere. Annie Walker. April Nordstrom. Ashley Latimer. Arul Ruka. Avril Poa. Ayla Hutchings Farrelly. Belinda Murray. Benjamin Seymour. Bill Williams. Chantal York. Charlie Tawa. Shaquille McQueen. Christina Bristow King. Corinne Harney. Dallas Cartney. Daniel Kayawe. Elizabeth Allen. Elizabeth Tagg. Eva Chiblecock. Freya Harvey. Hayley Tafa. Harmony Ryder. Hayden Davies. Hayley Douglas. India Herman. Josefo Batelesio. Jay Thompson. Jadine Harlan. James Thompson. Jamison Sanderson Parker. Janine Mack. Jason Eruera. Jenna Johnson Belfait. Jennifer Luca. Jessica Peno Stanaway. Joanne Christensen. Jodie Tucker. John Tower Beach Cullen. Jordan Cartney. Jordan Rivers. Joseph Cook. Vana Paraku. Kaiora Edmonds. Kapua Edmonds. Karen Pene. Karena Hart. Catherine Chin. Katie Murray. Kaya Poasa Lawrence. Kelly Johnson. Kenneth Moore. Kiriti Stokes. Kylie Rudolph. Laura Whaley. Linda Tangimetua. Makapi Poasa. Margaret Fisher. Martha Poasa. Mary Nathan. Marianne Harding. Marianne Poa. Megan Stallman. Memory Taraika. Miles Tafa. Nathaniel Carter. Ngarita Tamehana Tana. Ngā rongoa taukamo. Nicola Mitchell. Nina Williams. Ocean Cook. Patricia Santos. Patricia Poasa. Patrick Nelson. Petrina Jane Telfer. Pomare Taka. Rangi Nohora Petaraka. Raphael Waitford. Wiki Rāpana. Rochelle Warner. Rosemary Butler. Shane Hohaia. Shayla Cook. Shona Kōmene. Sophie Thomas. Sophie Hetaraka. Stephen Tawa. Stephen Vakite. Stevie Renee Leaf. Tara Poa. Tawhiri Johnson. Taylor Tāniora. Te Arahi Stokes. Te Miringa Tito. Te Ngara Aperahama. Thomas Tangimetua. Neil Brown. Tim Epiha. Tommy Nathan. Vicky Lee Taylor. Wallace Poor. Wesley Hart. Zachary Johnson. Zachary Holly. Zen Tama. Please honour our graduates with your applause. Ana te ao mārama Honey Kirk. Carleen Dale Van Engelen. Charles Lloyd Kauwhata. Deborah Ann Kauwhata. Darwin Houston. Emily Hippie. Gail Ferguson. Hannah Bellingham. Jeanette Kilkala. Karen Joyce. Kiriana Koni. Laura Edmonds. Lorraine Houston Lynch. Manawa Hippie. Marie Claire Miller. Samuel Nathan. Shanice Joyce. Sean Hall. Stephen Tōpine. Taute Maria Silva. Wanda Fitchett. Fiona Cherrington Inua. Please honour our graduates with your applause. Elder Shortland. Josephine Edwards. Maiteria Wellington. Serena May Wihongi. Tia Kiwi Kiwi. Ursula Truta. Please honour our graduates with your applause. Anyway, whānau, that concludes our presentations and ceremony for this evening. Please give another round of applause for our graduates to wish them the best in their endeavours. We thank you for being a part of these celebrations this evening and hope that our tauira success inspires you to seek educational excellence with us at Te Wānanga o Aotearoa. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Tuauriuri, whaioioi, ki tonu te rangi me te whenua, i te nui o tō korōriatanga. Matua, Tama Wairua Tapu, me ngā anahera pono, me te māngai hei tautoko mai, āianei, āke nei, āe. I te māngai i ngā anahera pono, e te Tokotoru Tapu, kua mutu tā mātou kaupapa ki mua ki wā koutou aroaro. Nō reira manaakitia, tiakina mātou katoa e mahi ana ā mātou mahi i tēnei tau. Hoatu ki ngā hunga māui ki roto i ngā hōhipera, ngā whare marae, ngā whare herehere, ngā whare wairangi, ngā whare maha. Ko ngā tūroro, ko ngā whaea e kōpū ana. Ko ngā kaimātua, ko ngā kuia, ko ngā tamariki mokopuna, ko ngā hunga ki raro i te kāpua pouri, ko ngā hunga ki raro i ngā momo pakanga o te ao. Ko rātou katoa ki ngā motu e toru Aotearoa whiti atu ki te Waipounamu, ki te Whare Kauri. Tae atu hoki ki ngā motu, ki ngā moutere, ki ngā whenua puta noa i te ao. Hoatu, piki te ora, piki te kaha, piki te māramatanga me te rangimārietanga. Ki ō rātou tinana, wairua, hinengaro, me rātou whatumanawa. Ko te māngai hei tautoko mai, āianei, ākenei, āe. Whakarongo mai ki te reo e tangi nei, e ringihia mai ana, mai i aku kamo. Ngā roe mata e. Whiti mai te rā, ngaro ana te mamae, ngaro noa te pōuri. anō he.